Kia ora anō. Whakawehea 72 ki te 800 ka aha. Nā, kua mōhio kē tātou, ko te 72 whakawehea ki te waru ka iwa. Ā, ko te waru whakareatia ki te 100 ka 800. Arā, me neke te ira kati whakatematau kia rua ngā tūnga. Tahi, Rua. Engari, nā te mea kei te whakawehi ki te 800, me neke whakatemauī te irakati kei tērā taha. Tahi, rua. Nā reira, ko te 72 whakawehia ki te 800 ka kore ira kore iwa. Ngā mihi.